naan ɣöö yɛn kua̱r dee yɛn kua̱r in te kui̱ duël a commissioner dee yɛn kɛ pal dee commissioner dee kɛ nɛy pal dee nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ dee kɛ Salva dee nɛy kɛ pal. Mi canɛ Salva pal dee Salva dee kɛ kɔn la̱t kɛ. Kä ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n pal kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bä kɔn nɛy ti jal kä Western world pal kɛ na. Cien tɛɛ la tëë ni kɛ baal mi pal kɛ ni raan pa̱nyɛ ba ram in pal kɛ ba nööŋ ba lar pal kɛ ni ŋak liŋ ko̱ liŋ liŋ ji̱ rɛɛn thil mi lɛl kɛn tɛɛ ti diaal lat kɛ teny. Mi ɛ kuoth mi pal kɛ la raan bi kɛn lar ɛ ŋak ŋuŋ mi ci kɔn tëë ni mëëdan kɔn gök pal jɛ. Ɛn te Salva kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ lɛt kɛ kɛ Islamic system la go̱o̱r kɛn ɣöö dee ka lɛt kɛ supremacy la kɛ superior nɛy ti lɛr ci dee raan kuoth bä mi ca nhɔk. Ci lo̱l bi lat kɛ thok den ɣöö canɛ Salva Kiir pal. Bɛ kɔn lɛt kɛ nɛy ti wä pal ti wä ram mi ci kɛ wä kɛn pal. Ɛ jɛn dual. Kɛ ɣöö bi Salva bɛ na kulɛ pal. Inɔ. Riɛt ɛmɔ ci riɛt politic ɛ riɛt dualä. Ɛn ɣöö wa raan pal kööb politic ɛn ɣöö dee pal tekɛ dääk mi di̱i̱t. Mëëdan ci lar ɣöö canɛ kuäran canɛ support. Support kɛnɛ pal kɛ riɛt kööb support ɛ luäk kɛ thok nuɔɔr luäk kɛnɛ pal. Tekɛ dääk mi di̱i̱t ci ɛ kɛl. Pal ɣöö pal ni raan la ɣöö jɛn ci kuoth. Pal i̱ kööb jɛn te yiëë ku kɛ jɛ mɔ nyin ku diaal tekɛ jɛ mi ci pal pal dee jɛ näk. Ɛn time ci lɔcdi jiɛɛk jɛ. Ba ram mi human being mi ci ji̱ ci luaŋ ni ɣöö dee pal. Ɛ lo̱o̱ lëër raan pal kɛ kɛ jɛn mɛn te lɔcdiɛn bä kɛn diaal köl a kär wi̱i̱ a guɔ̱ŋ kap wi̱i̱diɛn Salva Kiir Mayardit canɛ nɛn ɛ jɛ kɔp dɔɔlɔr. Riɛk ga̱a̱c köŋ mɔc raan opposition bɛ ben bi Salva wi̱i̱dɛ kɛp ɛnɛn bɛ wi̱i̱dɛ kul lel Salva jɛn parliament daan. Ɛ nɔmɔ puɔ̱ny kɛl mi nyoth ɛ ci nɛ kɔn cikɛ dual kɛ ja̱a̱ŋ cɛ gulɛ go̱r yio̱o̱n kɔra ci dual cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö waŋ kɛ tec bi dec ni bi dec mi nuɔɔr bi ben ɛ jɛn tha̱a̱ny tha̱a̱ny ɣöö ba na ɣän näk ɛ kɛ jɛn tekɛ command bɛ ja̱l kɛɛl kɛ nuɔɔrä. Bi ja̱a̱ŋ bi ɛ gaat nuɔɔrä kɛn dɔŋ ci mëë nak na kä Fangak kɛ nɛy tëë nak rɛy lɔɔkä dɔŋ ti di̱t kɛnɛ mɛn di̱t cuɔk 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 ɛ thɛrkiɛn jɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuɛ̈tni tekɛ ni thi̱n kɛn ŋuɛ̈tni nuɔɔrä ti di̱t nuɔɔrä tin kur lɛ ja̱l kɛ command tekɛ thi̱n ci kɛn kɛ lo̱k yɛn ɛ la ram mi dɔaŋ ram mi ci dee te ko̱o̱r ram mi dɔaŋ ciɛ gat lɛl kɔn kɛ ŋu. Tec raan ci duer waŋ go̱r ni ni ŋuɛ̈tni tin kɔn yiëëth kɔn kɛ kɛ. Cäŋ lɛl ŋuɛ̈t jɛ kɛ tetdɛ ba wä näk dee ŋuɔ̱ɔ̱n ɛmɛk. Ɛ ci kɛn lar ko̱ dualkɛ mi raan wee lar jɛ ci mëëdan ëë ci wut yal ma kal kuɔl wee jiök ɛ ŋa̱t dee ŋuc a na wä näk ɛmɛn kɛn gaat cua kuɛth ni ɛ jiök. Ɛn ɛ a kuɛth ni ɛ jiök ni thilɛ mi cɛ bɛ lɛl idun a biɛt ci na li̱w la wä ka̱n kɛ gɔny. Ɛ kɛl mi nyoth dual bä nɔmɔ jäl kɛ la ni dual dual kä kɛn kua ti jiɛk rɔ lat rɔ liɛn. Kɛn tɛ mi ci wä Bahr el Ghazal ti criminal wä kɛn a go̱r ci kɛn community criminal kɛn nɔmɔ dee wä näk a ba nhökä. Ɛ ti gaat Bahr el Ghazal la kɛn jäl la kua̱r ca den ci raan dee cak ɣɔn ɛ bɔ cɛpɛ. Ɛ but kuth dual kɛ lɛ threat kä bi kɛn kɛ dhil lat ti jiɛk ti tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛɛkiɛn kɛ wä dual kɛ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn nyoth dual. Ɛ kɛn mi ca raan näk kä nuɔɔrä. Mi ca raan diɛn näk ni kɛn Jubɛ cɛ nɛy tëë nak kä Malakal. Ci kɛn guiɛ tiɛn jɛ gɔaa ɛn tɛ thil ram mi ca näk mi di politician nuɔɔr nɛn cikɛ ben gua̱a̱r la cikɛ ben nyuur ci par kɛ raan yɛn yin a bi rɛ wiɛ mɛr bi na nyuur gua̱a̱ kɛl ba lat ɛn ɣöö lia̱a̱ ci li̱w kɛ ŋak ɔ lia̱a̱ mi jiɛɛk ca condemn thilɛ jɛ. Ɛ mi cikɛ nɛn la wä ɛ dhɔran bi kɛn raan wä par la wä na kä faray ran ɛ bi nuɔɔr nɛn thin ruackɛ ram mi li̱w kɛ juey köö bi Salva ŋa̱c li̱w ɛ juey thin ba kɛk puɔ̱nydɛ ban mi ram mi näk ja̱a̱ŋ ɛ nɛy la nak Jubɛ ni kuɔ̱nydɛ bä diɛ jɛ la kuɔ̱ny ɛ ni ɛ tɛ̈ɛ̈. Ci na nhɔk ɛn ɣöö ba ŋa̱c cä wä kuny kä ram mɔ kɛ ɣöö ni kuɔ̱ny kä rɔ ba wee ci duɔɔr lo̱k mi wi̱i̱ kuɔ̱nyɔ ba i̱ yɛn. So mi ca raan näk thilɛ condemnation ci kɛn wä gua̱a̱ pɛr kädɛ bi kɛn wä par ko̱ dee käp ɛ ja̱a̱ŋ dualkɛ. Nɔmɔ nyuɔth ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ dual. Nakä na waandiɛn la raan ben nakä ni ji̱ kalu mi gat mi kul te kudu mi dee gaŋ. Ba näk ni kudu bi wä jiök ni ciɛ man ni ca wä näk la cɛ wä ja̱a̱r raar. Kuackɛ nɛy ti näk kä nak dɔ̱r nak ji̱ ni nhiam du gui̱i̱ jɛ näk ɛ ja̱a̱r. Kɛ dual bi report bi wä thop ɛ jiɛk bi ram mɔ bɛ riar baaŋ. Ɛ ku kɛlɛ wi̱i̱ a pa̱a̱r ja̱a̱ŋ i̱ yɔ mi ca ja̱a̱ŋ kul näk bi ɣöö wi̱i̱ a gua̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ba kul guic i̱ mi ca ja̱a̱ŋ kul näk ɛ nuɔɔrä ci nuɔɔrä kul revenge kɛ ja̱a̱ŋ näk i̱ mi a mac jur näk. Ci kɛn wi̱i̱ a mɛ lur ɛ kɔŋ ni gua̱a̱ ŋa̱t ɛ kä mac jur. Kä mëë ca dho̱o̱l ëëdan ëë nak mëë player ëë di̱i̱t ëëdan kɛ thuɔ̱k kɛ pay graduate mëë ca muc muc mëë ca näk. Nhiam nath thil ram ci wiɛɛk kɛ ram mi figure mi dee kɛ wiɛɛk kɛ jɛ köö ram luäk kɛ köö cɛ muc nööŋ kä South Sudan kɛ ram mi ci gɔ̱a̱r mi diaal official cɛ kɛl mi dee na luäk kɛn kɛn rol. Köö ŋäc kɛn ɛ nak ni ɛ tëë rɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ cäŋ dɛɛr dee kɛ käp kɛ nɛy tëë kɛn wiɛɛk kä ci wiɛɛk gua̱a̱ Gua wut mi cɔal i̱ General Majur mi te ko̱o̱r mi operational ŋa̱t general mi te waŋ ko̱o̱r. Ɛ ŋa̱c jɛ ko̱o̱r ram te ko̱o̱r cɛ ram te juey, ram te juey mi announce jiök ŋa̱k cɛ li̱w. Ci na surprise lɔŋ kɛ ŋa̱c jɛ ni wen tëë juey dee tëë ŋa̱c jɛ dee ni li̱w. Kɛ ca ŋa̱c jɛ ni wen juey cɛ jɔɔc puɔ̱nydɛ ci juey tiam. Mac ram mi te dee kɛ cɛ mi te waŋ ko̱o̱r cɛ ram te juey ko̱o̱r anytime mi cäŋ ni ben dee näk kɛn cäŋ kɛn ko̱o̱r ɛmɔ. Kä cu na ben wiɛɛk kɛ jɛ la wä wiɛɛk kɛ ni kɛ wiɛɛk ni̱i̱t kua gaat ti cɛ kul näk. Ti tɔr gil ni thi̱n ti ŋuɛn ti ŋot tam bɛɛr thi̱n mi dee na lätdä kɛ jɛ. Gaat in ti ɛn nɛ näk kɛn mɛn ti la bäk ni run. Cɛ a pɛl ci kɛn kɛ rol ku kɛ lɛ rol Majur mi dɔŋ ci thiak lia̱a̱ bä ɛn ka̱n näk ɛ mac dee li̱w. Kɛ ca wut mi di̱i̱t. Kä wëë dɛp ni na. Cu kɛn wä wiɛɛk kɛ wä ja̱ŋ ba kulɛ päl ja̱ŋ ca bi guic i̱ tekɛ kä tɛr. Dee kap dee lath kä thi̱ji̱n nɔmɔ nyoth ɛ dual. Nɛ kɔn mɛn dɔ̱diɛn cikɛ dual. Ci kɛn wä parliament mɛ gul kɛ tëë. Jɛ ni kulɛ ben kɛ Taban Deng Gai bɛ la ta̱a̱n kɛ ruɔ̱ɔ̱n ka̱n min jɛ kɔn president. Kömi wee parliament dee kɛn ɛ Salva Kiir nɛn ci kɛn jɛ. Ci kɛn wä parliament. Ɛ la latdiɛn cɛ rɛ lat ɛ dan ɛ lat kɛn wal ɛ White House kɛ ta̱a̱ mɛ wal mɛ wal a kua̱r Africa ben cuŋ jɔ ŋa̱t jɔ rɛɛk. Jɔ ba ben moc ni ka accommodation hotel ti tekɛ thi̱n. Ba dɔl kulɛ dɔl nɛy di bo̱o̱r ba kulɛ bɛ luɔc yo̱o̱ ca nɛmɛ dɔl ni wiaa lat assignment ti tekɛ country ni kun bikɛ kulɛ loc ka Africa wä lat mɛ ca kulɛ ben gɛɛr ca duɔr kulɛ lɛl White House. Ɛ jɛn the same to mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ tɛ bi ja̱a̱ŋ bikɛ duɔl kɛn tekɛ parliament tɛ bikɛ secret ni kiɛn lat bi na kulɛ ben ba raan kulɛ ben jiö wä lɛn ni ba ben kam ni ka assignment raar. Ca kɛ lɛn mɛn ca dor ɛ jɛ mi cäŋ ca dol i̱ ɣöö ŋak kä ca nɛ näk luni ɣöö naŋ nɛ jɛ kɛ a naŋ ɛ wecdiɛn ba a näk ɛ nɛɛkiɛn. Ci kɛn ɛ ŋäc. So kɛ ɣöö dual kɛ ci thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee kɛn ɛ lar ɛŋu ci nɛ wä parliament kä yɛn ɛ kɔn kua̱r ti members kä parliament. Inɔ. Kä ɛŋu lat kä ɛŋu dee dual te thi̱n ɛ göl kä mi dee te different political group, yes, in one government. Ci na duɔl kɛ kɛl. Ala ni dee duɔl gɔl dee a jiay o ko kɛ opposition kɔn, but kɔn ji̱ government. Ɛn mi lat kɛ dee lat transparently ko kɔn diaal ku kɔn support in party dan dee kɔn diaal dhi ruac kä ŋa̱t dee kä parliament. So ci kɛn wä parliament riɛt ɛmɔ thil ram dee lar ko dual na dee raan näk Kiir. Kiir dee raan yɛn. So nɛmɔ nyuɔth ɣöö dual nɛ kɔn kɛn tɔ̱tɔ̱ diɛw jɛ ti lat tɔ̱ riwdiɛn ɛn ta̱mɛ cäŋ bi raan kɛl wä kɛn kɛn ɛ liŋ riwdiɛn. Bɛ jɔc cikɛ nɛn kä social media lat kɛ kɛn ɛ kɔn. Nɛ kɔn ci kɛn wä kä parliament kɛ kui̱ dualä. Mɛn dɔ̱diɛn mi ca raan jiö bi ji̱n a kuäär. A ca Nuɛr jiö ɛn tɛɛ mi Salva Kiir lɛl ɛn dee li cuŋ la kuäär kɛ nɛy ni kul te part kɛ Salva Kiir. La wiaa tɛth ɛn taar la lo̱k jiɛ la ciɛ go̱o̱r ni yieen ni kɛn gua̱a̱ la di thi̱n. Cɛ bee ca lo̱l jiö ɛn tɛɛ mi Salva mi cɛ ku lɛl cɛ mɛ cɛ lɛl kɛ dɔ̱dɛ ni wä bɔ. Inɔ kɛ kuäär ci duŋ ram kɛl cɛ dɔŋ kä dɛ ni wä bɔ dɔ̱dɛ te mi dɛ naŋ. Ji̱n ci dee a kuäär kɛ ɣöö ji̱ ram mi raandɛ mi kɛp ni dee kä ji̱n young person ti kɛ energy. Ta̱a̱ i̱ cɛ gak cɛ ni gak i̱ gak Peter Jesus kɛ jɛ cɛ lar i̱ cɛn dee a kuäär. Cɛn dee cuɔ̱ŋ kɔn kuäär a kɛɛl. Dee lɛ ni jɛ kɛ. Nɛ kɔn tɛ ci kɛn kuäär go̱rɛ mɛ kukɛ jal yiëë ro̱o̱l kukɛ na mobilize. Mëë lat yɛ mëë dan nɛ kɔn ti guic yɛn cɔal Nuäär wee ti thil ram bi rɔ cuŋ ɛ kɛl mi dee pal kɛ thok dee cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ dee ŋa̱c ba yɛn. Wa lat ni ɣöö Salva Kiir a yuɔr kɛ kɛ. Ci nɛ kuäär go̱r ba dee Salva yuɔr kɛ kɛ. Inɔ. Ɛ jɛn kula dääk kä nɛy ti la ruac in guamɛ tin te nɛy tin kui̱c ŋɔak kä Nuɔɔrä. Ruac ram mi young person ni ɣöö dee IO dee ŋa̱t support Nuɔɔr wee support Nuɔɔr wee mi lɔ kuäär. Ji̱n ku future la ŋu ɛ di raan ɛn individual go̱o̱rɛ kuäär nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ go̱o̱r raan kuäär. La wiaa dhal ni ji̱ yɔc ci lia̱a̱d ɣöö ben kɛn i̱ jek bi wä li̱w ku ɛ ŋa̱t mi la kɛn ram kɛl kɛ kɔr run ti ŋuan. Ji̱ wec mi di̱i̱t mi kɛn baŋ jek but nɛ diaal lɔcdiɛn go̱o̱r kɛn kuäär jɛn mi a raan jiök kuäär la ti thia̱a̱c ɛ tök. Kɛ nhɔak jɛ nɛ diaal ɛŋu lo̱k Nuɔɔr wee wä ni jɛ mɔ kɛ kɛn lo̱k kɛ Riɛk Macar kä lo̱k kɛ Riɛk ni kɛ opposite kɛ Riɛk ɛŋu ci kɛn gua̱a̱r yɛ wä kɛ ka̱n dee kɛ wä kuäär kä. Mɛ ku raan wiaa go̱o̱r a pa̱a̱n ja̱ŋ ɔ bä kulɛ ja̱l kɔɔr nɔmɔ kuäär go̱o̱r kɛn kuäär ci kɛn go̱o̱r kuäär. Ɛ ta̱a̱ kööb ram ɛ te nhiam bɛ te nhiam bi kulɛ ja̱l la ɣöö bi i̱ yɔm mi ca i̱ kulɛ a jiök mɛ anɛ mɛ lɛl ɛ ilat ɛ kuäär thilɛ luaŋ. Kɛ ɣöö duali. Kɛ ɣöö jɛn dual raan pen ɣöö mi ca i̱ moc chance i̱ di wä nhiam bi lo̱k kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ti nhiam. Bi riɛk i̱ jek kɛ nhiam. Nɛ kɔn ci kɛn kuäär go̱o̱r kɛ dual kɛ ɣöö dual kɛ Kiir ci raan dee lar thok dee ba mëë ca lo̱l ɣɔn ŋa̱n ni ji̱n ɛ tɛm mi Salva te guay wä thi̱n. Kä cuɔ̱ŋ kɛ election ci rɔ dee cuŋ cu wɛy cɛ rɔ dee cuŋ. Cɛn kuäär go̱o̱r, cɛn kuäärä, cɛ rɔ dee cuŋ kɔn kuäärä kɛɛl. Kä ni nɛn. So nɔmɔ bä ɛ kɛl kä symptom ni dualkä. Kɛ ci ɣöö lo̱k kɛn kuäär lɔcdiɛn go̱o̱r kɛn, but thilɛ gua̱a̱ la raan ɛ jɛ kɛ ɣöö mi ci lar dɔ̱ dee käp. Dualkä kɛ ɣöö dee raan käp. Min dɔ̱diɛn. Mi ruac raan kä kɛ ɛ jɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Mëëdan mëë ci na dee wak rɛy lɔɔkä. Cu wut kɛl kul dee wak. Wut i̱ cɔal ŋa̱t Riɛk Gai, Doctor Riɛk Gai kä wä yiëë. Cu Riɛk Gai ɛ lo̱k jiɛk cua nɛn in gua̱a̱ social media ni wä cɛ lo̱k cu wä gam. Salva Kiir Mayardit wä cɛ lo̱k di ɛ wut ɛmɔ mëë ci video jiɛn ni cɛ wä lo̱k mɛ ci dee lat cɛ dee yiɛn. Jiɛk a rɔɔd cɛ loc. Ca na lɛl ni Salva Kiir. Ɛn ca dee kɛk ciɛ raan. Liɛŋ dee jɛ ca kɛk ca ben kɛk rɔ lɔɔkä i̱ wä yiëë dee yiɛn. Pua̱ny ni jɛ. Ala ci raan nhɔk ni wä kɛk kɛkdɛ. Ɛ nyɔk bä mi ruackɛ. Thil ram di nɛn kɛ ɣöö kuäär mi te run 15. Gari. Mi lat kɛ ni thuɔ̱k kuäär mi te run 15 kä thil di bal mi ni nyuɔth ɛn kɛl dak näk ɛn a wi̱c. Ɛn lia̱a̱ nak ɛn a ɛ duer. Thil di bal mi ni bä kä ɣöö thil mi lɛr a wi̱c ni diaal däk dɔɔr bar na rɛ wi̱c. Kɛ ɣöö ci bä na näk nɛy tin ca näk cɛ ja̱a̱ŋ. Ŋot ɛ bä ɛ challenge mi dee lar ɛn ɣöö kuäär tëëkɛ challenge. Ɛ kɛn kuäär 100% thil challenge te thi̱n. Thil ram di nɛn te mi lat challenge i̱ Salva Kiir Mayardit ti̱ti̱ nɛ. Cɛ kɛ luaŋ bat ti̱ti̱ nɛ kɛn te diw tɔ̱ kä bä kɛ fix. Ɛ cäŋ lɛ raan lar ɣöö bä kɛ lat bä thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö Salva gɔaa ni jɛn thilɛ mi lat ni mal. Kä näk ɛ naan kä li̱w naan cia mal mi lat jɛ kuäär ɛ ŋuk na lɛ näk. Na li̱w ɛ baŋ juɛy juɛy ci ben rɛy wec ɔ. Kä nakä kɛ kɛ mɛc. Ku lɛ näk ŋa̱a̱ni näk kɛ jɛn SSPDF ŋa̱ckɛ la beni kɛ ka̱käni. Kä SSPDF jiɛn ni. Kä no̱o̱ŋ ko̱r ni. Kä no̱o̱ŋ ni kɛ Kiir ko̱r dec mi ka̱n jiök kuäär wer ko̱r. Dee kɛ rɔ yam ko̱r baŋ wä yiëth na baŋ kä tekɛ kɛ rul. Kɛ wa Salva beni kɛ mal lɛt ni mal jaathin lɛt development bä mi ca̱r cup ci ŋɔak cup. Kä nuɔɔra. But kä ja̱a̱ŋ köö ci kɛn dual lat kɛn weakness ni bi Salva Kiir bi gɔy kɛ lat cäŋ ku support kä bi weakness ni ɣä bä bikɛ lat köö go̱o̱r ɣä bɛ kɛ wä lat lät. Köö dual nuɔɔrɛ cäŋ ɛ weakness kɛn ci raan dee pal kɛ thok dee ti Salva ɛ guamɛn ɛ weak thin but ɛ strong guamɛn lat ni ɣöö Salva is strong everywhere. Development jaathin ko progress lät jɛ. Kä jɛn bä lät mal la thil ram nakɛ. Kä li̱w naan ciaŋ ni tɔ̱ dee kulɛ guic di. Ɛ jɛn dual nööŋ nɔmɔ. Kɛ ɣöö mani kɛn bä ŋäc kɛn ɛ dee raan ɛ näk ɛ jɛn kulɛ dual kä mɔ, puɔ̱ny kɛ raan ɛ ca weakness ni raan lat. Mɛ guic ji̱ la raan ɛ bä bɛ la Riɛk Macar dee lɛl ni mëë ruac luɛl kueth pan Riɛk Macar duŋ ɛn dee näk ɛ ɣöö ŋäc jɛ Riɛk. Ɛ cäŋ lat ɛ nhiam Riɛk ɛ dee Riɛk dɔl ɛ dee ɛ pɛl kɛ ɣöö ŋäc jɛ ram mɔ te wi̱cdɛ te ni ŋiɛth ɛ Riɛk. Cɛ dee lɛl duɔɔr cɛ dee lar Salva. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c bi Salva ɛ näk. Kɛ ta̱a̱ kä ɣöö ci Riɛk ram mi gɔaa mi nhɔk na jɛn ci kula dhɔaal pek ram ci kuɛth wala na nɛn gɔaa kuɛth jɛ mɛ dhol tiɛn ti thil mi ci raan ni ŋa̱c kä ɣöö dee lat cɛn kɛl mɛn la future kɛn ɛn lath wi̱i̱dɛ kɛn kuoth wi̱i̱dɛ ni moc kɛ mi di̱i̱t mi ŋäc jɛ mɛn bä a ci bɛ la go̱o̱l for the future jaani. Ram kɛl ɛn ni ciɛ kɛn ɛn kuɛn bɛ nyuur ti gɔl kuɛth ɛ Riɛk Macar. Kueth kɛ na ŋuan liŋ ni ɣöö yɛn nɛy ri kä la yɛn lo̱k ni a Riɛk kɛk. Yɛn ŋu kek yɛn Riɛk ɔ päl yɛn ram mi näk na. Mi ci ɣöö yɛn nɛy ri lɔcdun cuɔt jɔk la lar. Ku yɛn ram mi näk na la päl wä yɛn kek ni Riɛk. Mi wä yɛn a gurɔm ni nyuɔn nyuɔn tuup yɛn a däk yɛn unity nuɔɔra. Kä thil unity kä yɛn ku kɔl disturb kä unity dee kulɛ jek di mi kuäär a kɛl. Kuäär mi ci kɛl dee yɛn te unity di. Ci mi kɔr ku dak dɔɔrɛ ti nɛ ŋa̱t ti nɛ wut mi yɔal gat wec dual ti kɔn. Ai, kit gua̱a̱ŋ kɛ ŋu kɛ nɛ par kuɔl kɛn ci jɛn kulɛ fail kɔn ɔn tam. Ca Riɛk cu kɛp ca nɛ kɔn diaal cu kɛp kɔn ji̱ kɛny ka luaak bakɛ näk. Mi wee kɛn ina lɛt a bum. Ca wecdan ben daak dee näk kɔn rɔ kɛ thil unity kä ko̱ kuäran ci kɛl ja̱a̱ŋ gua̱a̱ mi jäl kɛ ni kɔn raan diɛn thar com luk kɛn kɔn. Kɛ ɣöö tuul mi ba näk nuɔɔrä. Kɛn diaal kɛɛl kä ŋäc kɛn ɛ lät ti jiäk. Ci kɛn ɛ bɛl kɛn bɛ lan di̱i̱t tap tap bɛl kɛ raan baŋ ram mi kɛn lan tuɔɔk bi na kul ba kul ŋa̱c a president ku päl na pɛl. Kua raan lɛ bɛl kä ca yieen. Ku la jiɛɛn wi̱i̱ bɛl ram ca yieen kä ti̱i̱ raar kä thim loti kɛ lätni. Ji̱n lätni ni mɛn di lat kɛ ti̱i̱ raar. Mi ji̱ raan ŋa̱t kä mi dɔ̱ŋ cu lɛ bɛl rɛ kɛ ya riɛk yieen ku jiɛɛn kɛ fa̱a̱t ti däk ɛn wec kɛ thil ram lɛl pen wec ɛn tɛɛ ram lɛl raan pen wec wec jup. Kua guic nɛ pikɛ kɛ cɛ thil na ti wä. So ku kɔn wut di̱i̱t ku kɔn kɔl luel ɛ jɛn dual bä kɛn nɛy tɔ̱ bä tekɛ ni jiɛn nɛy ti dual bi kulɛ jiɛn. Bi rɔ kulɛ riɛt ŋa̱t di. Ti thi̱n kɛ na bä. Ti ram mi dee nɛn bä mi dee dual kɛ wut i̱ jɛ kä duee ciek dee duec in di̱i̱t näk i̱ ciek duec kä dual kɛ wun ti dee kulɛ nyiee kɛ. Kɛ ram mi dee nyieny bä mi ɛ gat tɔt bä bɛ ko̱r ri̱cni kɛ thɔl kä bɛ nyieny kɛ däman in di̱t ni jɛn kä jɛ kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ bɛ däman ɛ päl ɛ jɛn ta̱a̱ ci ta̱a̱dan kɛ Riɛk Macar la wi̱i̱ a jiɛn i̱ yɔn ci ku dual bi wi̱cdu ku lo̱ bi riɛt. Riɛk riɛk mi tekä thiec in mi a yiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn symptom dual ti lar jɛ inɛ kɔn dual ŋot ɛ wä kɛ wä ci tok ti tɔt. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö thany kɛn lia̱a̱ nuɔɔrä kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö mi ji̱n lo̱k thany ba yiɛn. Thany kɛn ɛ buɔ̱m la kuɔɔk kä ɣöö thaak ɛ signature, signature tɔ̱tɔ̱ cäŋ kɛl kɛ ɣöö cikɛ dual tämɛ kɛn dɔ̱k gɔaa cäŋ kɛl bi signature kɛ wä käp mi wä luk ben. Kɛ ɣöö ba wä kɛn nɛy dee thany lia̱a̱ nɛɛni kɛl raan a lar i̱. Ɛ lat nɛmɛ duŋ thil international community thi̱n kä kɛn kɔn lɛt ɛ bum kä social media kɔn nɛy kual a cual kɛ yɔ̱a̱ŋ ti. Lia̱a̱ danä dee lur ni kɔn kä rɔ cäŋ kɛl dee ja̱a̱ŋ dɔl kɔn la dee duŋdiɛn ben liɛŋ kɛ ɣöö dee kɛn wä näk kɛ rɔ rɔ na. Ku gɔɔydɛ la ɣöö ku social media ti thi̱n kua̱r kiɛ la guic kɛ mɛ naŋ kɛn dec. Wa na näk. Ɛ jɛn dual bä thany kɛ ɣöö dee thany ɔ. Ɛ dee ja thany lia̱a̱ nɛɛni kun ti thil mi kɛn dui̱r kɛ ɣöö dualɛ. Ci thiec ɛn ɣöö ŋu thany in duɔr ɔ jɛ mɔ ŋu wa näk na na ci ŋu lɛl. Ŋu ca nööŋ ni ɛ duɔ̱ɔ̱p mal ɣöö nööŋ kɛn ja̱a̱ŋ la kɛn te ni nhiam te nööŋ kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ ja̱a̱ŋ ben nyuɔ̱th wä thi̱n bi kɛn a ambush kɛ kɛ. Ŋuɛ̈n kɛn i̱ ɣöö bi ŋuan ɣöö näk kɔn rɔ kärɔ kä ɣöö yiëëth kɔn ja̱a̱ŋ kä ɣöö bi ja̱a̱ŋ kɔn thuk ɛ näk. Kɛ ɣöö kumɛ dan ɛ thar juɔc mëë ca lat dhol ɛ tɔr ɛ pan ɛ yal ɛ Gatluak Makuac. Mëë lar ɣɔn guam ɛ rɔ moc deploy kulɛ ruac ɛn i̱ ɛn duäc mac duäc mac de mi kulɛ riɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r la kulɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ nuɔ̱ɔ̱r a dhiay bi na ɣöö kumɛ ja̱a̱ni. Duŋni ɣöö cɛn dee bɛl köö dho̱o̱l mi tɔt kui̱c ɛ ŋɔak. Thilɛ mi ŋäcɛ jɛn cɛ pek ɣöö ca jiök ni ɣöö nɛy ti go̱o̱r kɛn ɣöö pɛy kɛn ɣɔɔ kɔn can yiëëth kɛ cɛn kɛl yiëëth muɔr kɛn gɔn ki yiëëth ciɛ ŋak ciɛ ŋak kä lɔw. Ciɛ ŋäc jɛn ɣöö mɛn tɛ̈rkɛ ŋi̱thkɛ ŋu pek ɣöö ca ka̱m deploy kɛn mac wëë gaat ciɛ man näk ciɛ cɛr kɛ mɛn lɛɛlɛ. Ca wi̱cdɛ kulɛ yar nɛy ti dual ti kɛ ri̱cnikiɛn la gua̱nikiɛn tin ci mɛn te ma bo̱o̱th dhɔli. La ni ɣöö yiëëth kɔn kɛ ciɛ ŋak. Kä yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ. Yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ mi ti buɔ̱m ji̱ raan la wiaa näk ni ram min kulɛ ben min bɛ kɛ thok dɔ̱diɛn bɛ wecdun bɛ näk ci dee bɛ näk ni dämuɔɔr ku yɛn te kɛɛl mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak la nɛy ti gɔw ti ŋäc ŋɔak lɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti näk na kä tekɛ kui̱ nuɔɔrä kä ɣöö kɔn nuɔɔrä kä ɣöö kɔn nuɔɔrä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee bä kɔn thi̱n kä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee kɔn gɛr thi̱n. Ɛ bi kɔn ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ dee ku ruëc kɛ run diaal ba kulɛ gɛr ruɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu ca gɛr mɔ lɛl ŋu kä gɛr kɛ kua̱r ruëc muɔ̱ɔ̱n diaal. Mɛn dee ya thiec rɔɔd ji̱ raan. Dee kulɛ kɛn ya lo̱k ɛn thilɛ mi lat ɛn Salva dee raan te run diaal wi̱i̱ kɔam ca dee li jiök ba kɔm cuŋ ba i̱ gɛr. Nɔmɔ lapɛ rɔɔdun thiec ji̱ yɛn nɛy tin ti kɔr nɛn ti dual dual ti diɛn ti i̱ dual. Cua support ni kɛ i̱ gua̱l lɛn i̱ kɔn cieŋ a kɛɛl. So nɛy tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ ti ci dual kɛ ja̱a̱ŋ. Ci kulɛ ben la i̱ rɔ bɛ riɛt kɔn ya nööŋ kɔn kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö guiy raan wee lo̱k i̱ nääk kɔn ba kɛp. Bikɛ ben wi̱i̱ li tëkdiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kɔn bi näk kɛ tëk ga̱n tiɛn kɛn mɛn. Inɔ cikɛ nɛy dee support dee kɛn ko̱r tɛɛr la pa̱nykiɛn yɛn ŋuɛ̈n dee yɛn ti kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö ŋot piööcä run bärɛ kä kɛn yɛn la buɔ̱m tin dee ro̱l nuɔɔrä gaŋ tɔ cia dee gaŋ ni ja̱a̱ŋ ku yɛn nuɔɔrä la ben yak kɛ kɛɛl. Mɛn dɔ̱diɛn ci kɛn duɔl mɛ tekɛ jop mɛn kua wɛl puɔ̱ny wɛl ci kɛn duɔl. Ala community nɛ bikɛ nyuur kɔn Nuɛr community banɛ nyuur banɛ duɔl. Ci mɛ la community ja̱a̱n ya nyuur banɛ ji̱ jop. Kɛ community ja̱a̱n ɛ jɛn kula ji̱ council lät nyiŋ parliament. Ci kɛn duɔl bikɛ nyuur kɔn Nuɛr garɛ ɛn ŋu nak kɔn ji̱ rɛɛk. Kö nɛy ti kɛ kua̱r ya bä nɛy ti dɔɔri ti ci kum lo̱k ti. But nɛy ti gaari kɔn wul nööŋ ni ku kɔl ben gaŋ kɔn nɛy din ti rɛɛk guam ku raan la ti gaari ti ni lath kut ku kuac ku rɛɛk ca rɛɛk mi te insecure kuac kɛ cɛŋ dee jiɛk jɛ. Dee dhol ti kö ŋɛn dee kɔn naŋ raar. Ɛŋu nak gaar tet kɛ dan. Nɔmɔ banɛ wä thiee kumɛ kä ŋut yɔr nuɔɔr mɔ kä ci dör kɔkiɛ li̱w ca ji̱kiɛn käp kä ti national security thin jɛlɛ ni ciaŋ. Dual kä kɛ ni kɛ ɣöö dee kɛ duɔl bɔ kɔn nuɔɔr a banɛ development banɛ lat ni bum ni jɛn a tet ci kɛn duɔl. Mi ci ɣöö duɔl a duɔl wi̱i̱ a da̱a̱k la wa liak ni Salva Kiir Mayardit jɛn bi duɔl ku la duɔl gɔaa bi ji̱ ka safe. But ca jɛn dan dee te lɔc nath in dee discuss as a community ca duɔl ni kɛn dual. Ci lo̱k duɔl kɛ dual kɛn pa̱ny kɛ ɣöö dee nyuur ba ben jɛ gua̱a̱k kɛ nyuur kɛ cäŋ lɛ duundiɛ la pal. Daa riɛk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth kɛn nɛ kɔn ɣöö cikɛ dual. Ji̱ raan mi ŋuɛt ku rɔɔdu thiec kɛ ɣöö mi ci nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱ ti cikɛ jɔɔc social media ni ɣöö nɛy ti ci dual. Kɛ ri̱cnikiɛn. Ɛŋu dee ben jiök ɔ lɛl jiɛɛn bä wer näk ri̱cdu kɛ dual kɛ ri̱cdɛ kä ji̱n kɛn dual kɛ ja̱ŋ. Ci rɛ mi yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛ kut te kɔr ma bo̱o̱th dhɔli te kɔr wut mi a lo̱l gat kuɔth thi̱n go̱o̱r ɣöö bi yiëë kɛ nuɔɔrä. Cia dual te kä mi cia dɔp cia dual ja̱ŋ ci gɔaa ni ɣöö banɛ bi näk rɔ kärɔ. Kä ɣöö dee kɔn näk ɛ ja̱ŋ. Kua̱c cia dual ja̱ŋ ci ŋuäni ɣöö kɔn bi kɔn kuany bi ja̱ŋ kɔn kuruac run diaal mɛni mɛ buk ɣɔw guur. Kɛ ja̱ŋ mi wä kɔn kɛn i̱ kɔn gɛr kɔn ba wä gɛr ŋa. Kɛ kɛn gaat banɛ dap kɛn the same to us. Mi wä kɔn wä pɛl bä mɔc mɔc a wä ɛ a lɔk ŋot ɛ bä bi gaat kɔn nyɔ pɛl a lɔk ba jiɛn mɛmɛ bi do̱r bɛ riaw bɛ thil bi ram rɔ kuën nyɛ jur kä bikɛ rɔ dak jiɛ juɔr bɛ do̱r bɛ riaw. Ti do̱r i̱ riaw kä story ti thil in tam ti mi wä thiee do̱r ci a jɛ kɛ ca moc ci wä dɔ̱diɛn ci rɔ riaw jiɛ juɔr kɔkiɛn. So jɛn mɛn go̱r kɛ wä ba lat kä nuɔri mi cɔal marginalization ba kɔn marginalize bi kɔn do̱r kɔkiɛn. Nɔmɔ nhɔk yɛn ɛ dee raan diploy kua yɛn bi lat ni ɣöö bä yiëth kɔn gat gua̱a̱r kui̱ mɛn tëëri. Ci kul gɔaa ni ɣöö mi pɛl raan mac yɔn mac pɛl i̱ ŋa̱c i̱ kä mac dee i̱ kac kui̱. Ɛn ja̱ŋ kɛ ɣöö yiëth kɔn ja̱ŋ yiëth kɔn ŋa̱t i̱ nyɔk ja̱ŋ näk kɔn i̱ kɛ kɔn nuɔri jɛn kuɔl näk gaat kɛn mɛn. Ja̱ŋ cɛ kɔn näk ɛ duŋ Riɛk Macar a lat i̱ yɛ gɔaa mi ca piɛth wi̱i̱dun kɛ nɛy ti dual dual ti. Ga̱a̱c Tut mëë nak ji̱ ci Riɛk Macar ŋot ni kä London duel gɔ̱rä. Kɛn ni ben. Ɛ gɔaa. Ja̱a̱ŋ ni wal mëë la kɛn yiëëth kɛ naan ni Ŋundɛŋ la kɛn bɛ kɛn ni la liɛŋ liɛŋ ka liɛŋ la biɛ de ben a mɛk bi Ŋundɛŋ a mɛr kɛ ŋa̱t mi la gua̱nikun muɔ̱ŋ kudun la yɛn a liɛŋ. Nɛy ti la ben a mar kɛ Ŋundɛŋ a ja̱a̱ŋ te ni ji̱ din. Ja̱a̱ŋ mëëdan ci rɔ̱diɛn mat kɛ ja̱a̱ŋ tɛrɛ mi ti thi̱n wal diɛ jɛ ti thi̱n ci ni tɛr i̱ thɔɔk kɛn jɛ kɔp mëë lam kɛ rɔ ŋot kɛn kuɛ mëë kɛ kɛn puth ka imin. Mëë cikɛ yuac ji̱ tɛr mɛn tɛ̱̈ɛ̱ ci dörkiɛn ci kɛ rɔ liŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛr in te kɔn kɛ ja̱ŋ. Diɛw jɛ tuɔɔk ni dap kä dan i̱ dap kɔn mi mandan kɛɛl puc. Kɛ tuɔɔk kɛn ni kɛ köl köl ni time. Bɛ lat gua̱a̱ tɔɔt mɛ kɛ bia ku liŋ gua̱a̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱r tin youth tuɔɔk ji̱ ni kɛ köl ni time. Riɛk Macar ɛŋɛ ni man ni ka̱n ni dap kɛn gua̱n. Mëë ci ji̱ ŋa̱t mëë kɛn ŋa̱c ci kɛn ko̱r nuäär bi luäŋ la kɛn kɛn liŋ li̱n bo̱o̱r cɛ kɛ dhal cu kɛn ja̱a̱ŋ ben yuth la kɛn ja̱a̱ŋ moc mɛc bi kɛn guɛ kɛ ja̱a̱ŋ bä kɛn naŋ liŋ li̱n bä wa jiök wiaa da̱k ɛ biɛ mɔ jɛn na mɔ jɛn kingdom in lo̱k bia colonization dun bia ran gɔaa da̱k ɛ jɛ ko̱ ci biɛ kɛ dhal ci kɛn luäŋ. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa. Gat wec gat ca gat nyac. Ci kɛn bäränti nööŋ mëë bäränti ben yiëth na yɛ bäränti dhal ci bäränti jiö ba ban ba yɛ luäk ba yɛ moc mɛc bia yiëth kɛ yɛn i̱ car kɛ dɔ̱ bia ko̱r yɛn dɔ̱ŋ. La ja̱a̱ŋ mɔ yɛ mɛc te nuɔrɛ kɛ mun ba ja̱a̱ŋ joc ni kɛ mɛc te mɛc te ni kiɛn. Gua̱a̱ mɔ lɛ la Riɛk Macar bä tɛ̈r kɛ dun mɔ ja̱a̱ŋ kɛ köl ni a time ka Riɛk ni dap. Ŋa̱c jɛ tëë Riɛk ba dap cɛ kɛn mi can dun tɛ̈r ɛn tamɛ can nuɔrɛ nak kɛ jɛ. Kä mëë lɛl näk ni Ga̱a̱c Tut ŋu kam cu näk Riɛk kä London guayɛ tëë thi̱n. Kɛn tëë dee kɛn guayɛ da̱ŋ ŋu kam cu näk ni mɔ kan Ga̱a̱c Tut päl. Ɛŋu lɛl luɛŋ ma tim nhial mɔ. La luɛŋ ŋa̱n ni mɔ kä pal ram min lɛl tëë ni kun a dhee cu bar ma ti dee ni thil gua̱a̱ luɛŋ ji̱ tëë ni kä pal mɛn na kɛɛl. So nɔmɔ lat jɛ ni kiɛ kɛn di̱t kɔn diaal ba kɛ thuk kɛ bi story dan bɛ kul riaw. Thil ram bi kɔn bi lat story mëë dan ta̱a̱ ti na kumɛ kɔn ɛ ŋak kɛ ŋak ti li̱w li̱w na kui̱ nɔmɔ kɛn. Ba nɛ kɔn ba yɔ lɛl la not confirm ni mal mi gɔaa kuël. Nɛ not confirm mi a gua̱n kɔn lɛl la not confirm ni gua̱a̱r ɛ not confirm mɛ wal kɛn rial thokdan kɛn ɛ mɛt. Mɛ wal mi ruac kɔn ni mëë kut na kap yio̱w juany kɛn wä. Kɛ cɛ lar ni ɛn ɣöö dee mɛn jay ko̱r ëëdan ni te thi̱n la ran dueny ni cuŋ ɛ la muac ni kɛ thɛɛk kɛ ba jalap joc. Mɛ kul te buɔt i̱ nɛy moc disability mɛ wal. Dee mɛ kur nɛy thil i̱ ciöt i̱ ba lɛ i̱ ba kul i̱ gɔr nɛy la nɛy ti lɛt cië diɛw kɛ ni kɛ. Kä i̱ nɛy ko̱r tɛr te nɛy ni kɛ guɔr thi̱n te nɛy run diaal thi̱n ɛ nɛy piɛn ɣöö bi nɛy tɛ gaat i̱ ŋuan. Kɛ ɣöö te nɛy ko̱r i̱ mɛn lɔ dak. Cɛ wee cɛn bo̱o̱th thi̱n cɛn rial bi käp. Cɛn rɔ bi nuɛr kɛ kɛ yot. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti kɛ ŋuan kɛ diɛn dee tɔ̱tɔ̱ kɛn bɔ kɛn te cien mi ku Sudan däk ɔ wala South Sudan däk kɛ ca ben jay kä tekɛ ko̱r ci kɛn buɔt jek ti jiɛk ti cikɛ moc disability ni gɔalkiɛn dak. Kɛ guak kɛ ta̱a̱diɛn ko̱r kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni lɛl kɛ lat ŋa̱n ni. Ɛ lat not confirm mal mi gɔaa jal kɛ biɛl. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ja̱a̱ŋ kɛp kɛ mɛ ɣɔk mɛ mëë li yɛn a liŋ tëë bo̱r man Salva mi kɛp la moc kɛ yio̱w ti wa kök bɛl kɛ moth ni bɛl. Kä guam mɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ ca lɛl not confirm kulɛ ka̱m ni buɔ̱m buɔ̱m guic yɛ dee ran kac dɔɔdɛ ma yɔt tin ŋot kɛ buɔ̱m. Cu nɛy ri dɔŋ nɛy ri a moc buɔɔt cɛn nɛy ri jɔɔk ri a näk tin ku kumɛ kä la lɛl bɛ gaat kɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛn dee cak ri ni a pal kɛ ruic. Kɛ cikɛ cak li̱w thil ram gɔɔny nyin kiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ Ji̱ ram mi ŋuɛt di kulɛ guiy bikɛ run thuk nɛy mɛ ku yɛn bä bi ŋuɛt ku ben gɔaa bä ku ben guiy ruac liŋ ni ɣöö yɛn nɛy Riɛk Macar yɛn nɛy nɛmɛ kɛ nɛnɛ. Kɔn ci kɔn nɛy Riɛk Macar kɔn nuɔɔrä. Mɛn kun nɛy Riɛk support ɛ ɣöö Riɛk lar ni ɣöö bä dhil a kuäär kä nuɔɔr bä dhil a kuäär kä South Sudan cɛn bi guɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ. Ɛ jɛ la i̱ döör ɛ ji̱ kua Riɛk support ɛ jɛ mɔ. Riɛk duŋ lar jɛ walɛ ci mëëdan ɛ cɛ lar bä loc rɛy la vice president cɛ nɛy ŋuan cɛ kɛ exhaust ca lo̱k. A ɣöö cu ku lɛt la bä loc jɔk la vice president kɛ ɣöö ca lar duni ɣöö by election ba dhil lat. Jiɛn i̱ kulɛ gɔaa kɛ jɛ. Cu ɣöö kap yɛn a kä nɛy ti go̱o̱ri minister i̱ ŋa̱t ba na bi nyɔk cieŋ jiɛk bi ja̱ŋ ŋot nhiam. Cɛ bä lɔɔcda mɛ dɔ̱ŋ ma bakɛ li̱w. Cäŋ lat yɛn ɛ bi yɛn te ni̱n guamɛ. Kä bɛ ŋot bi luny ni yɛn kä yɛ ci bi wänɛ nɛy kä yɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n ciaŋ jiɛk la ya lɛɛt i̱ yɔn cɛ i̱ la̱a̱t ci thuɔk lat bɛ i̱ näk. Bia ri̱i̱ŋ ni in gua̱a̱n ti nɛy thi̱n ɔ bia bɛ lar ruac yɛ lat yɛn mëë gul yɛn ɛ kɔ̱k nɛy run. Gula riɛk ɛ la thuɔ̱k cakɛ wä nɛn kɛ waŋdä. Ɛn tɛmɛ mɛn kɛn yɛ yuac yɛ ja̱ŋ yɛ nɛy ti gɔw ɣöö ŋäc yɛ kɛn nuäär ni surrender. Dee kɔn ri̱i̱ŋ ni pa̱nykun dɔɔr dee nɛy lɛ wä guɔ̱ɔ̱r yɛ. Kɔn nɛy lo̱k ja̱ŋ. Ja̱ŋ thilɛ nuäär go̱o̱rɛ dee ruec. Kä mɛn lo̱k ɣöö dee nuäär ruec ɣöö bɛ nuäär kulɛ näk. Köömɛ la lo̱k ruec ɣöö ba i̱ näk ba cuɔ̱ɔ̱n ba kulɛ bath. Yɔc na ben ci liŋ li̱ŋ ben mɛ wa tiɛɛn nɛy diaal näk gua̱a̱ bi kɛn wee kac na näk kärɔ kärɔ. Ɣöö ba mi jek ni ɣä parliament. Ci mɛ la kɛn diaal ɣɔn jay kɛn ni ɣä media bä. Ɣöö ci kɛn ŋa̱c a media dominate ni ti ŋuan ti nuɔɔrä. So yɛn raan la köök kä ŋi̱c mɛn kööki. Kɛ raan la ruac kä ŋi̱i̱c mɛn latdi. Kɛ raan cieŋ kä ŋi̱i̱c gua̱a̱ndu kui̱ ca cɛr kɛ ɣöö ji̱n mi ku cieŋ. Bi ku ciaŋ bɛ wä guut kä ŋu ji̱ raan. Nɔmɔ dee lat yɛ kä agenda nhiam cä jɛny thi̱n ɛn bia pälikä. Lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ tin dɔ̱ŋ kɔn lät kɔn nuɔɔrä. Special ŋuɛ̈tni la bäk social media tin cɔl na nɛ Riɛk Macar. La ci Riɛk la ram mi jiɛɛk mi lät ni mi jiɛɛk kä lar jɛ nuɔɔrä lɔr. Ɛ cual jɛ ni nɛ Riɛk Macar ti nɛy ti lät ci jiɛɛk. Ɛn ɣöö lar yɛn ɛ ca Riɛk kɛk Riɛk dee kulɛ kɛ ŋu. Ɛ kac in duundun ram lar ɛ ŋu ca Riɛk kɛk raan dee baŋ ben kee kä päl ram in ku dueer ɛ lat. Kur ruac lɛ bɛ lɛl i̱ ŋa̱c ruac bi lat ni mi thil mi ca lat ram mi thil mi ca lat dee raan ben ruac lat ba päl ram in lät ŋɔak ti jiɛk. Ma dee dhil jiök ɛ kac ɛn mɛn lät yɛn. Cua thiac moc caap cua dɛɛŋ ni nuɔ̱ɔ̱r cua moc caap cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kɛ jɔɔc ɛ tɛn ni ɣöö dɛɛŋ ni nuɔ̱ɔ̱r cɛ nɛy dee kɔn ɛ ku jiɛɛn Riɛk Macar lo̱k ɣöö yiëë na lo̱k ɣöö tha̱a̱ny mɛc ci ku jiɛɛn i̱ ɣöö ki̱t gua̱a̱ŋ ka̱n ni tämɛ kɛn kɛ wä dhiac la ci kɛn näk na ti duundeen wi̱i̱ a ben la ma bä dhɔli. Näk kɛn na rɛy lɔɔkä. A guɛlɛkni wä lonyni kɛn dunia ben la naŋ nath tha̱a̱ŋ nath ti dunia nyuɔl la refugee kä Port Sudan ti thar. Cikɛ naŋ na dɔɔr baŋ ci nɛy di ci kɛn naŋ ti dee nuɔ̱ɔ̱r luäk ci kɛn wä ja riar dɔɔr ɔn thɔŋ tha̱a̱ŋ ni li̱w ro̱l jalap tha̱a̱ŋ ni wä dee kɛ jalap kɛ wä bath kɛ wä nak. Mɛ ci riar tɛn kiɛn. Ja̱a̱ni mu mɛn dee kɔn ku luäŋ mi lät kɔn bi ram rɔ a kɛɛp yɛ nɛy ku da̱a̱n dhiec ɛ te nɛy kɛ party bi a kɛɛp nɛy ku da̱a̱n dhiec guic kɔn nɛy ti kɛn diaal i̱ rɔ mat kɛɛl kɛ lät kɛn ɛ la lat pa̱ny mi go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ nuɔ̱ɔ̱r nak kɛ jɛ. Nɛmɛ duŋ kɔn nɛy di pɛl ɛ cäŋ ca näŋ Riɛk ca ram mi dɔ̱ŋ an ɛ Puɔ̱t Kaŋ dee nyɔk ciöt ni Riɛk Macar dee te thi̱n la Riɛk Macar dee ciöt ni Puɔ̱t dee gɛɛ dee jiök ba i̱ cɔl Riɛk Macar bi te ni thi̱n kɛ ɣöö bi duundan bɛ ŋot guɔ̱ɔ̱r ni kɛɛl ɔmɔ. An thuuk kɔn banɛ thuuk thi̱n ba ram a nak ba ŋak nyɔk lɛl la Riɛk Macar mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä ni lɔcdiɛn. Ɛ mi dee kɔn lɛl kut na lɛ jal gɛr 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 na rɔ tëë nɛy ri thön na jɔk i̱ ber gua̱a̱mɛ bi bɛ lɛn ɛ thil wi̱i̱ luaŋ ɛ lätni. Tuup kɔr ɛ fa̱a̱t in te thil ci bi cop wi̱c Jubɛ. Dee kɛn ca lat. Bel kɔn ram mi ca yiɛn mi ci kɔn lɛ pen ko̱r kut ko̱r dhal kɔn tip. I̱ a wa bɛl bäni ji̱ ŋa̱t kä cia ja̱ŋ bɛl ja̱ŋ näk na. So ɛ kac ɛn duŋdun. Ɛ kac jɛ la kac na nhial ko bɛl yɛn baŋ. You are doing nothing. Just a useless sentence, statement. Ko mi lat mi thil use, mi thil mi bɛl thin, mi thil mi thuɔk ti thin. So useless. Kɛ senseless. Thil mi ko make. Does it make sense? Raan bi bɛl mi thuɔk mi te mi ti kɛ reason, reason cɛ wä kam yɛn tamɛ ŋa̱t dee gaak kɛ guam raan gaak kɛ gaak ŋa̱t di thilɛ kɛ ka̱n ŋa lat nɛy ti kä nɛy ti ci dunia dual bɛ lat ɛn duɔɔp dee kɛn ti di ku lat kɛ jɛ mɔ mi ci dual. Nɛy diaal ti thil ram mi nyiɛr kɛ gɛr wä lo̱k raan ni kɛ kulɛ wä ben gua̱n tɛɛr mi näk na. Ci lo̱l gat kuɔth ɛŋ ŋäc ci nɛy mi nyuur gɔaa kɛl cäŋ mɛ kɔn gaa jaak. Ɛŋu dee lo̱k ram mi te ni ro̱o̱l yɛn ci ɛn ja̱a̱n ta̱a̱n ci ɛn ca̱a̱n. Kä thimi nɛy mi rom thimi ci nɛy mi da̱a̱k bɛ kulɛ bo̱ŋ. But lo̱k ni ɣöö bee kɛɛl kɛnɛ jaak. Lat ni ɣöö ji̱n lo̱l wurɔ kä jak, ji̱n Nuɔɔr, ji̱n Gajak. Ber kä nɛy kɔn Gajak mi go̱o̱r ni kuäär lar ɛn lo̱l go̱o̱r ɛ kuäär la president South Sudan bakɛ ji̱ support. Cu ɣöö kul ɣöö lat ni ɣöö no̱o̱ŋ ni ja̱ŋ i̱ kun a la näk ɛ kac. Ciɛ thuɔ̱k ɛmɛ lätdi. Kɛ ɣöö ja̱ŋ thil ciɛ nyɛ bɛ no̱o̱ŋ ŋot ɛ näk ni Nuɔɔrä. Including yourself ni puɔ̱ny ji̱ lo̱l nɛmɛ bɛ i̱ näk. Ɛ jɛn lat. Kua lat ni ɣöö wɛɛr gua̱a̱ liɛth. Kä mi kui̱ ɛ lia̱a̱ nhɔk cua na no̱o̱ŋ lia̱a̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn lo̱k lia̱a̱ nyuɔrɛ jɛn lia̱a̱ bia jek cieŋ kɛɛl ci gua̱a̱r ben kɛ yɛ. Ɛ jɛ lat kɛ mɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱. Kɛ kui̱ guɔ̱r ɛ la Nuɔɔr ɛn te ca capdiɛn jek. Guɔ̱r ɛn pan pan wi̱i̱ yɛn mɛn ci rɛy lɔɔk thiäŋ pek ram ca jek ba lam ni kɛ juɔc. Ɛ cäkɛ lɛ nɛn tekɛ guɔ̱r mɛn ni farming ni la bɔk ni. Ca moc guɔ̱r ɛ pan pan kɛnɛ ɛ la lɛr i̱ dual ni ɛ bä kɛnɛ kuɔm ni cɛ nan tëë wal tëë kakä mëë kumɛ mëë wal i̱ la tekɛ na kɛn kɛm ni ben. Mɛn go̱i̱ go̱i̱ na la raan ci yiɛn deet. Ca lath ca moc guɔ̱r ɛ pan pan pɛn guaak i̱ na i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱n. Kaŋ kɛ kɛ. Mɛn bä kulɛ thiec yɛ jɛn ala yɛn nɛy ti kua moc guɔ̱rɔ. Ci ji̱n wut ëë ci cu ben bi la kuäär youth mi la nuɔr a ɣɔk pɛc kɛ ɣɔk ɛ jɛp cua i̱ ben moc guɔ̱r i̱ ji̱n ŋa̱t i̱ ji̱n brigadier general. Walɛ ŋu general, I don't know, kuacɛ raŋ ni kiɛn kɛ ciɛn dec. Cɛ rɛ mi ɛ mɛn pen nuɔr ɣöö bikɛ tɛɛ kuäär kä South Sudan ɣöö kɛn kɛ te dee kɛ thilɛ guɔ̱r kɛn kɛ jiany dee kɛ. Car jɛ nɔnɔ. A guiy jɛ mi wä nɛ mi wä yɛn thiaŋ guɔ̱r bia kuäär jek cäŋ kɛl. Kä ma kual näk ni ji̱ guɔ̱r tëë kɔn ëë kual näk ɛ ma tip nhiali ca yol ma nyaŋ ni. Luaŋ ni kɛ wut ɛ cual i̱ Gatdet yakä ni. Nakä na la ran cäŋ ɛ jek humiliation bɛ i̱ moc kɛ trauma. Bi li̱w köö thil nuäär te ɣɔɔri. Tha̱a̱ŋ nath luaŋ ni yɔc raan nu duel wal ba däktor jiö luäŋ ba wä tuɔm wɛl bi näk kɔr pɛn bi puɔ̱nydɛ lɛ pɛr ba guiy ca raan bɛ cu li̱w ba wä ŋa̱t köö jɛn näk nɛ kɔn dɔŋ kiɛn diaal ka thi̱n tëëkä. Köö thil ram luäŋ. Inɔ cɛ rɛ mi car yɛn ɛ kɛn guɔ̱rɔ ti yɛn dɔ̱ bikɛ yɛn luäk bia kuäär jiɛk ɛ cäŋ kɛl guɔ̱rɔ ti thilɛ kɛ luɔt. Go̱rɛ ni ɣöö bia nuäär nɛ kɛ cäŋ yɛ nuäär thuk dee jiöŋ yɛ kɛ yɛn not confirm ni yɛn diaal mɛn ni ma bo̱o̱th dhɔl ŋɔ dee jay. Kä guic jɛ cäŋ ji̱n nyoth i̱ video ni dee jiöŋ jiɛ ko̱o̱rikun jiɛ ka̱n thɔŋ mi yɛ nuɔɔrä. Thilɛ ko̱o̱r ŋa̱t kä mi tɛr. Kɛn participate kä ko̱o̱r jalap kä kɛn kä ko̱o̱r mɛ ci ko̱o̱ra. La dun ni mëë go̱o̱r yɛn kuäärikun kä ka̱n tinikun. Dee thil luɔt dee ya not confirm. Köön ni lat kɛ not confirm tëë walɛ kɛn ja̱a̱ŋ te lät kɛ tɔ thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ thil ram ci wä ben nhial la Kuoth mi ci wä ben lar nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la not confirm kɛn ja̱a̱ŋ ti te Salva Kiir kɛn Jiɛŋ Council. Bi kɛn ŋi̱i̱c kɛ gaatkiɛn wä bi kɛ gaatkun kɔn ya wä moc deploy ni wä yiëëth kɛ lɔw ti kɔ̱ŋ. Kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti gaat ja̱a̱ŋ rol in kɔ̱ŋ. Gua̱r ba puɔ̱t cieŋ kɛl ba wä cɔl not confirm cikɛ dho̱rkiɛn däk baaŋ. An gua̱r a raan cia wä i̱ wakä gua̱r a dee lɛ ŋuɛ̈ni wä muɔc i̱ yio̱w ti dɔ̱ bi lɛ wä kɔk wä bi lɛ wä kuɛ̈n. Jɛ dee ŋuɛ̈ni kɛn kä gua̱r gua̱r kɔn thilɛ kɛ luɔt kɛ symbol ba kɛ kɛn ca jek cap raan kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ dee lɛ go̱o̱k naan mɛn dee buɔth kɛ bɛl ba wä cuɔ̱n i̱ dueelɛ ba wä näk. Mi ca bɛl wɛr piny kɛ lany kɛl ɛn ca kam kɛ la kɛn cua wee cɛ gɔaa cikɛ bikɛ yu thuk thi̱n wi̱cdiɛn duŋ thi̱n tiɛ tɛ kaŋ kɛ gua̱r tɔn gua̱r ti thil luɔt ti thil ciööt kä Salva Kiir Mayardit. Gɔ̱a̱r ni kɛ li̱th yɔn li̱th thuɔ̱k gɔ̱a̱r ca ŋa̱c ca mɛc kɛp ya ko̱r ba lɔ yak ni thɔŋ mi ɛn li̱th. Cäŋ ji̱n bi raan thiec iru imɔl kɛ ciöt ɛ ja̱a̱n ci dee jɛ kɛ ŋa̱t kä file. Ɛn tɛk ko̱k kui̱ yɛn ɛ kuum ɛ ŋa̱c ca mi näk ɔ bia guic nɛy ti a näk cäŋ ɛ ko̱k. Ti nuɔɔrä ti na kɔr kum kɔr ja̱a̱n ko̱ nɛy ti kɛ riabɔl riabɔl thilɛ kɔak. Ca cuɔl ɛn tɛk ya cie mandiɛn ya nöŋ mɛ la kam na ca kam guuk ni Salva Kiir Mayardit. Kɛn duundiɛn lia̱a̱ baŋ la teni kɛn la jɔɔk ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ ben moc kɛ tɛ̈ri i̱ yiëëth kä röödun cɛ mɛ nööŋ na kɔn ɛ tuɔk kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔŋ mankun dee a mac nuɔ̱ɔ̱r i̱ luɔc kɛ thi̱n. Ku kɔn lɛ ben moc tɛ̈ri kä rööd thi̱n mi kämɛ na ca i̱ näk i̱ yɔɔk bi thilɛ mi latkɛ ci rɛ mi nakä nyi weydun kɛ näk duɔ jɛ ɛn dee yɛn guic ɣöö kɛn guɔ̱r ba gul ka thil luɔt. Ci ji̱n ma bä dhɔl ki wut yal bɛn dan lar ɛ kɔn i̱ joc nɛ ŋa̱t i̱ joc nɛ joc kɛn i̱ ja̱a̱ŋ mëëdan ya joc nɛ ja̱a̱ŋ kua joc gaat nuɔ̱ɔ̱r ya näk. Mɛn kɛ gɔny bɛn kä Salva ba yio̱w ŋun ba ka̱m ciɛ mandiɛn ti la ka̱m kɛ raan mi a i̱ näk kä dec. Kɛ tëë thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n li̱w mi a i̱ näk ba i̱ moc gup ba ciɛ muɔ̱ɔ̱n mɛt bet kɛ bi lɔcdiɛn kul tɛth ba mɛn dee ilat ba thup. Ŋun kɛ mi ba ka̱m i̱ Salva. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn nyuuth in dee nyuuth in ɣöö nɛy ti lät kɛn baŋ mɛn ci ram mi pɛl cɛ dee te kɔr in la nɛy ti kɔr in kɛn diaal kɛ nɛy ti lɔcdiɛn kɛ diw. Kɛ nɛy raan wä kɛ ɣöö pek ɣöö ca wee ɣöö a riŋ na gua̱a̱m bi ŋuany nɛy thi̱n ci ŋäc mɛn kɔaŋkɛ bi kulɛ thiec yɔɔn ni nɛn kɛ ci cop thi̱n kä gar nɛmɛ jɛn gul ben kɛ na. Cɛn ɛ gul ŋa̱c ɛ la ci duɔ̱ɔ̱r kɔn thiec bi kulɛ wä thi̱n. So yɛn wuni guɔrɔ ti palä kɛ. Agenda guudiɛn mi tɔn mi dee wä mɛn ti ka Asosa. Mɛn mɛ ruac naak mɛn ci wä thil wuni bɔrɔ wuni ka thin bɔ mak mäth kɛ taap kä kuäl kɛ bɔrɔ dip. Duni wä buar ciek kɛ jɛn la gaŋ kɛ lɔŋ kä society kɛ wä ciek jɛn gör kɛ mɔ dee a ram mi dee luɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ci ma ŋa̱t ciek tiɛt jɛ. Yɛn ni jɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn jɛ ram mi luɔth kɛ. Cäŋ ca nɛn i̱ yi bɛ̈th kɛ liŋ li̱n i̱ tɛ ci ciek ben kä yɛ ti cuŋä bi kul ti nyuur kä kä yi kɔm ni thia̱a̱ŋ la ya guic kɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä wa wut bumɛ jɛ la manager jɛ la kuäärä kä ji̱n kuäär ram min kuul ruac a nyuur a moc a gua̱a̱ gɔaa bi kul ruac la gɔaa puɔ̱nydɛ bi kul cuuny ji̱n ji̱ ram la kuäär kä lat kɛ wa̱i̱ni min kul gɔaa ro̱o̱liɛn. Ci kɛn lät latdan ku kuäär la ti̱i̱lɛ bi nɛy ti kuul ruac bi kul taap. Yɛn mɛn tekä Asosa. So culture nuɔri cia yar kä cia panykun bä cia rɔ yar. Cuaŋ yɛn jiɛk kɛ gaatkun tiɛni. Kä cuaŋ dan ɛn diɛw jɛ yɛn ɛn mäth yɛn kɛ kɔaŋ. Köön mɛn dan mi ŋäc raan ɛ lɛ raan ɛ kä yɔac ji̱ gɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ji̱n cieŋ mi dap mi te ni ɛ gaat. So dee a tɛɛr ɛ wä te dee car mi cia mäth ɛ kɔaŋ. Mä nhiam wee ri̱wdun cikɛ cɔwkiɛn ba̱ny kä ŋa̱t kä Gambɛl. Mi wi̱c cɔw dee kulɛ nɛn kä cieŋ kɛl bɛ Asosa bɛ dak dɔ̱ bi ji̱ kɛ na lo̱k ci malaya tuɔk duɔ̱ɔ̱r ba yɛl jiɔ bia luɔc ɛ Gambɛl. Bi kulɛ wä nyuuni. Kä ci ti jiɛk te lat cia ciek jiɛk ɛn mi cɔw dee jiɛk mi ram mi kɔc lɔc bɛ jiɛk bi nyuur kut gan bat ci ji̱n ram pɔl pɔl cɛ bi lɛ ŋɛth. Bi cua ram mi jiɛk wanɛ kä ciaŋ mi cieŋ yɛ ram mi lo̱ki kä jɛn ɛ cɔwdu kä guiɛ ji̱ la dhɔɔr ji̱ la ci ji̱ ram mi jiɛk. So dee ji̱ nɔŋ emotional mi dee rɔɔd näk jɛ. Ɛ kɛl mi bum bum mi dee yɛn ti̱i̱t nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi ti̱i̱ ɛ gat mi te cɛr ɛ ŋuan mi la cɛr deeply. So dee rɔɔd näk mɛn lätdi mi cɛ yɛn ɛ social media dee rɔɔd näk ɣöö itek di jiɛk. Kɛ ŋɛɛ jɛ dee tekɛ tiɛɛr kɛ ɣöö ba wä kuɛth cieŋ kɛl.